Halo guys, kembali lagi di channel Gandul Motovlog. Ya, di video kali ini Gandul Motovlog akan mengunboxing helm CPX Cross tipe S7. Tapi sebelumnya, aku akan sedikit bercerita kalau helm ini bukanlah helm baru, tapi helm bekas. Bukan bekas buat balapan atau buat race, bukan. Tapi helm ini sebenarnya adalah bekas properti showcase buat kontes-kontes motor gitu. Dia cuma beberapa kali dipakai dan dijual lagi. Ini dapat dari teman aku, dapat harga agak murah. Oke, kita buka dulu helmnya. Helm ini dilengkapi dengan sarung. Dan sarungnya masih bagus, masih bersih. Kita lihat kondisi dalamnya sebenarnya ya. Helmnya ini guys, warnanya orange blue, masih mulus sekali karena dia baru dipakai beberapa kali show off dijual gitu. Karena motornya udah laku juga, saya gantiin aja. Ini dapat harga murah guys, di bawah harga pasaran. 99% masih bagus seperti baru, kan? Masih mulus guys. Aku suka coraknya nih guys. Ada aksen biru dan tulis tulisannya gitu guys. Film ini ukurannya L, size L. Dan busanya masih lumayan empuk, masih tebal karena belum pernah dipakai. Ya pernah dipakai seperti beberapa kali aja, pernah dipakai buat rapat belum nggak pernah. Masih lumayan bagus dan masih baru wani toko. Helm ini lumayan enteng guys, ini kurang lebih sekitar 2 kiloan, lumayan enteng lah. Helm ini sudah memakai sistem pengundian menggunakan sistem double D-ring. Nih, double D-ring, jadi ini lebih aman, lebih kuat, dan ini sudah standar balap internasional, jadi sudah terpercaya keamanannya. Cara memakainya begini guys, ini kita masukkan lewat kedua ringnya ini, setelah dimasukkan terus kemudian dimasukin lagi melalui bawah di sisi lain ring yang satunya. Setelah masuk, kemudian ditarik, setelah kencang, kemudian kita masukin lagi ini pengundiannya ke bagian sini guys. Ini ada pengundian ya, kita ceklikin aja sini. Nah, jadi ini udah aman, udah kuat, udah nggak bakalan lepas. Jadi ini helm udah aman sekali. Oke, mari kita coba ya guys. Tapi sebelum kita coba, kita harus memakai masker dulu, masker balap-balapnya. Sebentar. Oke, ini dia masker balap-balapnya. Ya, fungsi dari balap-balap ini adalah untuk menyerap keringat agar tidak bau di helm, kemudian bisa menghindari dari polusi udara atau debu jalanan. Ya, kita coba dulu ya guys. Kita coba dulu. Oke, kita udah pakai balap-balapnya. Kita sekarang tinggal coba helmnya. Nyaman sekali guys, misalnya lebih empuk, terus pandangan mata lebih luas. Jadi ini adalah helm yang sangat enak sekali. Jadi lebih cocok buat di jalanan yang beraspal maupun berdebu gitu, cocok sekali buat trail lari itu cocok. Kita coba menggunakan double D-ringnya ya. Kita coba masukkan, kemudian kita kaitkan di bawahnya, kemudian kita kunci di sisi lain. Jadinya nyaman guys, nggak oblak. Ini helm sangat efisien, tapi masih ada yang kurang ya.
nampaknya kalau kita nggak memakai kaca helm seperti ini, nanti debu, air atau kerikil bisa masuk ke mata. Mari kita pasang Google-nya dulu. Ya, ini aku udah beli Google-nya di toko online shop, mereknya Osby. Ini harganya sangat terjangkau sekali ya. Aku membelinya yang berwarna clear. Soalnya kalau clear ini bisa buat malam hari, siang hari itu enak, nggak terlalu gelap. Ini di sini masih ada buku panduannya, panduan dari Google-nya, Google merek Osby. Kita tahu dulu. Mari kita coba pasang ini guys, pasang Google-nya. Pasang ini di bawahnya, di belakangnya ada settingannya. Oke, nah jadi kalau udah pakai Google segini kan aman guys, dari kerikil-kerikil jalanan atau debu-debu gitu aman, nggak takut kena mata, kelebihan atau gimana gitu. Tapi di sisi lain helm ini tidak panas karena di sini masih ada ruang udaranya, masih aman lah, nggak pengap gitu. Bisa dibilang ini adalah helm full face rasa full face karena masih banyak ruang udara bisa masuk dengan bebas gitu. Tapi sayangnya ya ini, kalau kita nggak pakai Google nanti kita bisa memasukkan debu, kerikil atau lain sebagainya gitu. Jadi dalam ini stoknya aman kalau udah pakai Google. Oke, coba kita coba dulu. Ya, coba dulu berapa. Ya, tadi adalah video singkat mengenai helm JPX Cross tipe X7 ini. Kalau bagi kalian yang minat, silahkan mencarinya di toko-toko helm terdekat, di online shop juga ada. Tapi kalau ada yang jual bekas juga ya kayak gini, dapat harga murah, barang yang masih bagus, belum ada macam-macam sedikit pun masih bagus guys. Oke, sekian dulu video unboxing dan review singkat kali ini. Apabila ada pertanyaan, silahkan tulis saja di kolom komentar. Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe. Sampai jumpa di video vlog selanjutnya. Bye!